Edo. Laho dope ito tu Ciater. Jadi, disi dope halak bolon dangkon, boasa naeng bapak sektor na huboto laho Tarogong do. Hape tiba-tiba tu sigotna i, ro imana muse tu rumah sakit on langsung masuk tu ICU. Jadi ito berusaha do ito songon dia cara pangobationna songon tu dangkon. Selama di ICU mungkin ito, kita semua keluarga besar sian Anugerah dohot sian Parsaoran ikut mendoakan asa tong malum edangkon. Alai ima tutu na terbaik mungkin di eda on ingkon Tuhan do na holong tu imana. Jadi itongku, sian Tuhan i ma jalo pangapulion na sumurung da ito. Malum ma ito tu joloan ni ari on. Alana binereng sian parsahitonmu ito, au pribadi rohangku jonok do tu ito. Songon i ma holongku tu ito, pangarahionku sian na sogotan tu ito. Ra Tuhan i ma na mangalehon gogo di hita. Anggo di hita na marsaotaon on, holan tangiang nama sipangidoon tu Tuhan i asa manggogo hita sogot laho parborhathon edangkon tu Siborongborong. Sahat tu na mulak muse hamu sogot tu Jakarta on, sai Tuhanta nama na mangaramoti hamu. Bereng ma pahompunta on, pinompar on. Godang nai siurusonmu da ito, margogo ma ito, sehat ma ito tu joloan ni ari on. Tong ma sarihon ito kesehatanmu, obatmu nang lupa nang da ito. Alana na mardongani obat dope ito na saleleng on, sampe na parjolo edangkon. Jadi ima ito, bagot na mandungdung tu pilo-pilo na maraja. Sai salpu na nunga di ho ito dohot keluarga, sai ro ma na jaga tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, sampe ro ma. Jadi, sahat ma tu inang ate. Masih ada, Mang? Bunyi apa, bunyi? Bunyi, ya? Ate. Jadi, mauliate ma di hamu parsaoran nami di loloan na marhabot ni roha di laengku dison, Sitasoit. Memang songon nidok ni angka dongan na mandok hata nangkiningan, piga hali bolak-balik on di rumah sakit. Dirawat hamu, diurus hamu do piga. Malah songon na bidege nangkiningan do berita tong, lae pe tongtong do di bagasan proses pemulihan. Jadi segala upaya dohot usaha nunga be tabaen lae, nunga be dibaen hamu. Tarlumobi di angka dongan sahuta pe, pangidoanta pe rupani boha tutu ito on asa tumibu sehat kembali. Alai didokkon ndang sitodo turpuk inna lae. On ma panjou ni Tuhan i, nunga tulus be ito on menghadap Tuhanta. Jadi sian hami lae, apalagi hita lae na sian dongan sahuta, tangiang nami tutu asa anggiat ma sude acara, acara adat, acara penghiburan, terutama ma tutu acara tu bona pasogit, manonton tu bona pasogit, Tuhanta ma na mangalehon panuturion, Tuhanta ma tongtong na mangajar-ajari dohot boi denggan mardalan sude, martangiang hita tu Tuhan i. Jadi sahali nai di ho laengku, molo perpisahan on memang sangat sedih do. Boha ma na berpisah iba dohot na hinaholongan. Alai na pos do roha lae, tarlumobi lae parminggu do, percaya sama Tuhan. Tung songon dia pe kesedihan on, molo tapangido tu Tuhan, Tuhan Jesus mangalehon penghiburan di hita. Ima saotik lae dohononku tu lae dison, sebagai dongan sahuta muna hami, ale-ale ma termasuk, margogo ma lae, termasuk, tarlumobi di angka pomparanmuna. Dison, di pahompu, asa boi tutu parmudu-muduon dope mangajar-ajari angka pomparanmuna. Jadi pos do rohangku lae, martangiang hita tu Tuhan, dilehon ma tongtong kemuliaan kesehatan di lae, tarlumobi ma di na laho mangurus angka pinomparmuna on. Sahali nai songon i ma hata sian au saotik, ditambai angka dongan ma, mauliate. Saya percaya Tuhan akan memberi yang terbaik bagi Saya juga mengatakan ini sama si Ruth ya, Ruth ya. Tolong jaga Bapak. Kamu sekarang jadi, tolong perhatikan Bapak, jaga makannya apa gimana ya. Aku cuma hanya bilang itu aja. Jangan dibiar-biarkan Bapak begitu. Nanti makanya Bapak ada lagi jeleknya bagaimana. Tolong ingatkan Bapak. Makan obat segala macam. Kamu yang sekarang yang jaga Bapak ya. Terima kasih. Di punguan na marhabot ni roha. Dison hami lae, sian parsaortaon, tongtong dison rap hita mangadopi halak inang on. Songon na didok angka dongan do lae. Nian, olo do, mura i do mandokkon dohonon. Alai di na mengalami, ndang so tardok songon i. Molo ro tu hita songon on, aha do tutu? Ida tong memang so na tarus. Jadi ma lae, nunga dibaen hamu sabukumu. Molo so sala 21 ari ma ala ito on di rumah sakit. Tempat intensif mana? Holan i do lae. Manjalo na masa on terjadi. Banyak ini. Nah, anu mandokkon songon dia be. On ma tingkina. Pasahat ma tu Tuhan. Anggiat halak inang on marjambar di adopan ni Tuhanta. Parjolo nasida, paima ro hita sogot muse. Ingkon ro hita mandapothon muse, ndang so ro. Itu pasti. Semua itu na pasti. Ndang adong na mangolu, gabe mangolu torus. Mate. Hita pe disi do muse. Manai, sepatu enam lae. Songon on, lae. Songon on, bereng hansit na. Ndada arsina ni jo rohangku. Habis itu na, baru na, gabe denggan pernapasan nai, ndang disi be bereng alat napas nai. Hape husuk-husuk. Kenapa? Udah dari leher tulang na. Do. Jadi lae, aku na nama na repot songon dia. Amang songon i ma hape. Jadi pe nuaeng. Dia ma tatamani rohanta di ngolunta, pasahat Tuhan. Di mana ma tapasahat? Disi ma lae tapasahat. Na sogot tutu. Naeng ma jalan manunta ulaon, paboahon inanta on. Sogot. Sogot ma. Hita saluhutna na pasahat pe dohonon do. Ala marsogot do pagi atau raja. Disi do mangulahon ulaonta, ulaon ni inang on, ala rencana berangkat ma pagi tu hutanta, tu Siborongborong. Jadi, bali pas-pas Tuhan ma saluhutna lae. Sude angka na naeng ma siulaonmuna, siulaonta. bagi-bagi Tuhan saluhutna. Dao angka pangambati. Tiur angka dada sidadananmuna. Sahat tu na patuathon, manuathon anak inang on di bona ni pasogit. Dipargogoi ma hamu saluhutna keluarga. Asa boi sude mardalan dohot denggan. Bagi ma sidohonon nami. Suang songon i ma nang di hamuna keluarga ni anak lae Sitasoit. Berani di hamu. Anak boru di Tara. Dongan ni hamu anak lae on di bagasan angka sitaonon on. Ba, hata ma, pargogoi ma lae. Horas ma hita saluhutna. Tongka tu joloan on. I ma sidohonon nami sian parsahutaon. Horas ma anak lae ate. Pasahat ma tu ketua pembawa acara. Sian amang be, amang be, amang be. Maju. Jadi, songon panimpulina sian dongan sahuta, dongan sasoit, suang songon sian ale-ale Cipinang. Parjolo, mauliate godang roha nami tu hamu ulaon Cipinang, dongan angka ale-ale ni anggota sahuta on. Dilehon godang tingki dohot gogo di na laho mangadopi halak inang boru Arabis on. Sahali nai tu hamu dongan sahuta nami berdomisili Cipinang, angka ale-ale ni anggota sahuta on, mauliate godang ma di hamuna. Jadi di keluarga Hutasoit, on ma na boi ro dongan sahuta anugerah. Sude do manetek do dohonon di parlao ni inang on. Holan i do tutu. Nangkin nunga ganjang nangkin jamita ni Pendeta Simamora nangkaningan. Memang sude aha na taon songon i Debata do taon pe. Jala gogo ma martangiang. Marsogot hape ingkon taruhononta do inang on di bona ni pasogit di suanto. Sian hami sian dongan sahutamuna, tongos do hami mandokkon Tuhan i. Diramoti ma antong pardalananmuna sian Jakarta on sahat tu bona ni pasogit, jala dilehon ma jur ni roha, tarlumobi ma antong di tiur pingkiran, asa sada hamu sude na mangulahon, denggan ma antong suantonta inang on di bona ni pasogit. Jadi sahali nai marsogot ala adong dope na tingkina ro hami mangkatai tu jabu tu bangso ni anggota Hutasoit, disi ma hita non parpakbohi muse do boi ma umganjang dope na sidohonon hata pangapuli sian Tuhanta. Songon i ma hira na boi sadar nami tu hamu amang Hutasoit, nang songon i keluarga besar halak amang Hutasoit. Mauliate ma. Jadi parmusik nami, ala naung mandok acara ma hami, baen ma antong nomor 7 i, marende Hulombu 227. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Gohi Ho na mangiring ro di nasa langkangki. Gohi Ho na mangiringku ro di nasa langkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu angka hongkongmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu angka hongkongmi. Asa ilu haluhuthon hot ma ahu di lambungmi. Asa ilu haluhuthon hot ma ahu di lambungmi. Tapasada ma rohanta martangiang ma hita, rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di angka na saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita.